Kwraksal diboro TR 03 H 7335 marini khungsa bike no siniya nukya khungsa malkhung thutaiwi kwlangmani bai thwimrajak khoroksa sikla mung Montu Ghosh. Patimungni yagulo Bisramganj sakam nogo twlangwi thangkha bono fire service ni adongrok. Patimung kwraksal diboro Bisramganj SP office bwskango. Haino hai TR 03 H 7335 marini khungsa bike no siniya nukya khungsa malkhung thutai kwlangmani bai thwimrakjak khoroksa sikla mung Montu Ghosh. Patimungni yagulo Bisramganj sakham nogo twlangwi thangkha bono fire service ni adongrok. Koktwmao saimankha kwraksal diporo TR 03 H 7335 marini khungsa bike bai khe Bisramganj phaising thangwi tongmani SP office amchaini Montu Ghosh mungwi khoroksa sikla. Phiyaba abo hai jorano Bisramganj phaisingni phainai khungsa siniya nukya malkhung bono thutai kwlangmani bai lahar patimungo kwlaikha bini bike. Abo bai lamao no kwlaiwi lengwi tongkha Montu Ghosh mungwi o borok. Patimungni yagulo Bisramganj sakham nogo twlangwi thangkha bono fire service ni adongrok. কিটা হয়েছে? আমরা স্টেশনে একটা ওখানে কল আইছে যে এসপি অফিসের সামনে একটা নাকি বাইক অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে। তো আমরা খবর পেয়ে সঙ্গে সঙ্গে গেলাম, গিয়ে এসে ক্যাজুয়ালিটি পেলাম, ক্যাজুয়ালিটি এখানে বিশ্রামগঞ্জ হসপিটালে নিয়ে শিফট করলাম। হ্যাঁ, নাম কি? হ্যাঁ, মন্টু ঘোষ। বাড়িটা? বাড়ি এসপি অফিসের সামনে। বয়সটা কত বলুন? ওই তো 36। আপনারা কোন ফায়ার সার্ভিস? বিশ্রামগঞ্জ। Phiyaba patimungni yagulo kharwi thangkha o bike no thutainai malkhung. Malkhungno naitugwi tikhlainani bagwi chaitugwi naitukmungo tongo tabuk Bisramganj thanani police. Bureau Report, Chini Khorang.